Maniitsup timersortarfiani illup iluani arsaannermi futsalimi angutitinersimasut pissartanngorniunneranni malinnaanerput maanna nangeqqipparput. Mumereernermi minutsit 20 kingulliit ingerlanissaat maannakkut utaqqisaaginnalerpoq. Muminnermi IT-79 Nuumminngaanneersoq sisamaraqqavoq, Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq marloraartoq. Dan Eriksen, René Lynge Thomsen periarfissarsilaaraluarpoq. Lars-Erik Reimer maannakkut periarfissarsiorpoq. Dan Eriksen Petersenimut tunniullugu isimmeriakkili iluatsippallaanngilaa. Malik Mikaelsen muminnissaq sioqqullugu Nagdlunguup iserteriarngai arlallit iliuuseqarfiginngikkaanni isersimasinnaarpasikkaluartut asserluaqattaarnikuuai. René Eriksen Petersen. Niklas Johansenimut. Hans Karl Berthelsen. Arsamik aamma ingerlassigaangami arsamik illersuillaqqittarpoq assut Hans Karl Berthelsen. Nagdlunguarmiut arsartuisi ilaat eqqusungarsinnarlugu arsaq animmat teqeqquaniit IT-79 aallartitsissaaq. Malik Mikaelsen isertitseriaraluarpoq. Nagdlunguarmiut målimiittumik aappaa maannakkut isersimatippaat Tuuma Danielsen. Lars-Erik Reimer maannakkut periarfissarsiorpoq. René Eriksen Petersen. IT-79-ermiut kingulliullutik arsaq attormassuk. Teqeqquaniit Lars-Erik Reimer arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Målit niuerujussuarnagit Peter Leibert isertitseriaraluarpoq. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni arsaanneq eqqissisuusinnarluni sukaqqeriasaartarpoq. Nagdlunguaq maannakkut periarfissarsiorpoq. Peter Leibert. Niklas Johansenimut. Siumut aqqutassiissutiginngikkikki Hans Karl Berthelsenip iluatsippallaannginnamiuk. Niklas Johansen periarfissarsilluaraluarpoq målillu uniulaarlugit. Tassa eqqissisuusinnarlutik sukkatseriasaarnikkut makasaariarsinnaasarput Nagdlunguarmiut. Isersuinertik aamma iluatsileramik Nagdlunguup. Aap. Arsaq tigummingaatsiarpaat maannakkut. Suu. Mumereernermi minutsit sisamaata, pingajuata ingerlanerani. Erik Mikaelsen. IT-79-imiit Niklas Sommer arsamik aallaruseriarnialersoq. Nallunnguarmiut arsaq anisimmassuk. IT-79 maannakkut periarfissarsioqqilerpoq. Målinittortik siuarsimaqataatippaat. Taanna inissikkiartulaaginnarallarpoq målit saannut. Ilataannguaq Mørch periarfissarsiorpoq. Meli Bo Bernhardsenip arsaq anisippaa. Nagdlunguup arsaarsiniaasarnera sassasingaatsiarpoq massakkut. Aammami målinik marlunnik kinguaqqagamik iliuuseqartariaqaramik. Suu. Minutsit sisamat ingerlareerikatapput. Mumereernermi arsaanneranni. Tassa ajugaasuusunut pointit pingasut tunniunneqartarput. Marluk. Pingasuuppat? Aap. Okay. KAK-miorsunut aatsaaginnaq paasiniapassalaaraakku taakkununnga ilisimatitsissutigineqarpoq. Pointit pingasuusartut. Eriksen Petersen, illuasaariataartoq. Qulutannguaq Titussenip pisaritittoorfigigamiuk taannalu frisparkertitsineq kinguneqarpoq. Mumereernermi frisparkertitsissut siulleq. Anormut takanna iliuuseqassappat. Oqaatigiipput. Iluatsingajaavippaat. Teqeqquaniilli. Nagdlunguaq aallartitsisussanngorpoq. Arsamik tigummisuusut arsaarniartarnerup soorlu sakkortusiartakumisaaqqilersut. Suu. René Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Teqeqquaniillu Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Una isimmeriakki Niklas Johansenip eqqorluarpallaannginnamiuk. Soorlu aamma siuliani aamma iluatsippallaanngikkaa ilaa. Aap. Ippassaq iluatseqattaarlugit. Måleqattaarlugit. Malik Mikaelsen. Inuatunut peqataavoq. Målit napasuat eqquinnarlugu. Qulutannguaq Titussen isertitseriarlualaavikkaluarpoq. Niklas Johansen, periarfissaq aamma IT-79 arsaarsiniasarnera sassasingaatsiartumiileqqaarpoq maannakkut. Suu, aamma. Ilataannguaq Mørch. Arpatassiiniaraluarpoq. Minutsit arfinillit ingerlareerikatapput mumereernermi. Max Filemonsen maannakkut isersimaqataavoq Robert Bernhardsenimut. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Suli isertitsisoqanngilaq mumereernermi aamma annertoorujussuarnik imaattoqanngilaq. Stolpe eqqaassanngikkaanni. Suu. Hans Karl Berthelsenip arsaarsigaluarnera frisparkertitsinertut nalilerneqarpoq. IT-79-ip frisparkertitsinerisa aappaat mumereernermi. Målit nipasuat. Eqqorlugu arsartut ilaat eqqorlugu arsap ingerlaarfia allanngormat. Suu. Malik Mikaelsen akunnattoortinneqangajaavippoq. IT-79 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Takanna Henning Thomsen. Tunuani aana noqikkamiuk. Aa. Kisianni attornera sakkortoorujussuanngikkaluarpoq. Mianersoqqussumiittaavigineqarpoq, Nagdlunguup nummer 5, Lars Erik Reimer. IT-79 eqqissilluni maannakkut tunioraappoq Malik Mikaelsen. Målimiittuat aamma siuaqataasimavoq. Målinik marlunnik siuaqqagami imatut nukingerujussuarnissaanut pisariaqartitsinngillat. Arsarli annaanersaartariaqarlugu. Peter Leibart. Max Filemonsen. Sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Arsaq eqqortuataaqalu Roar Bernhardsen isertitsivoq. Taamaasilluni tassa måli nikingassutaasoq ataasiinnanngortuppoq. Assorsuaq inissilluarpaa. Isertitseriarnissamut Peter Leibart periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Malik Mikaelsenip ilani eqqissisilaarallarpai. Eqqissivallaarnersaartariaqarpulli. Taamaappoq. Illuatungaani målereernermi kingorna aamma sukataartorujussuanngorput. Minutsit 12 sinnilaannguarlugit amigaataapput Anunngunerup naammassinissaanut. Mini Lynge Thomsen periarfissarsilluaraluarpoq. Målit sannerutaat qingialaaginnarlugu. Lars-Erik Reimer. Angutitaq Broberg periarfissarsiorpoq. Arsaq anilivinissaat nunganut ilungersortarput. Nagdlunguaq IT-79 suli isertitseqqissagaluarpoq. Unamminerup naajartornera pissanganariaannaavoq. Aana. Qanorluunniit maannamiit suli pisoqarsinnaaqaaq. Periarfissarujussuaq Nagdlunguaminngaanneersup Hans Ole Mørchip pissarsiarigaluarpaa. Team timeout, IT-79-ip piumasarivaa. Tassami Nagdlunguaq IT-79-ip måliinik qaninngoraluttuinnarmat iliuuseqartariaqaleqqagamik. Aqagu namminerit nalunaaqutaq marlunut aallarteqqissapput. Siulliumaarput B-67 aamma Young Guns Futsal. Taava nalunaaqutaq sisamanut SAK Sisimiut aamma N-85 Narsaq unammissapput. Uku nalunaaqutaq sisamanut aqagu unammisussat SAK N-85-ilu unammineq taanna naligiiffioriaannaavoq. Sakkortussutsimikkut taakku marluullutik assigiippajaarpasipput. Suu. Taava unammineq aamma pissanganarsinnaalluartoq aqagu nalunaaqutaq arfinermut aallartittussaq tassaavoq Aqissiap Maniitsuminngaanneersup aamma IT-79-ip Nuumminngaanneersup unamminissaat kikkut semifinalimi unammisuujumaarnissaannut taanna aalajangiisoqataariaannaavoq. Taavalu aqagu unnukkut Nagdlunguaq I-69-imut unammiumaarpoq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Nuka Pia Broberg, sinigaassarussivoq, aamma tummartuutsiaramiuk. Hans Ole Mørchip. Isersimarujussuanngikkaluarpoq Nuka Pia Broberg, kisianni isersimagaangama aamma unammiuteqapallattarpoq. Nagdlunguarmiuni minutserparujussuit Niklas Johansen isersimavoq nummer 4 kiatilittaat. Taamatuttaarlumi René Eriksen Petersen. Max Filemonsen isertitseriarnissamut periarfissarsingajaavippoq. Minutsit 10 sekundillu 28 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tassa ajugaasut pingasunik pointinnakkumaarput, kisianni pointit ataaseq tamarmik naammagiinnartariaqassappassuk. Aqagu IT-79 Aqissiallu unamminerat aamma pissangatitseqataariaannaavoq. Aqissiaq unnuk manna pointinnannikuuvoq I-69-imut unamminerminni, kisiannimi pissanganartumik unammineq ingerlareersoq. Taakku pointit qulakkeerpaat. Målitoqarluartorujussuugaluarpaa Niklas Johansenip, Malik Mikaelsen periataarluaraallartillugu arsaq isinngilaq. Isertitsinerni kinguneqarsimasinnaagaluartoq arlallit Malik Mikaelsenip pinngitsoortinnikuuai. Siuaqqanerani maannamut aamma tassa peqqulalluinnartut ilaat. Målip saanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Kisianni minutsit kingulliit IT-79 imminut illersorniarnerusutut inissisimagallarpoq. Aap. Nagdlunguup. Ilataannguaq Mørch mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Arsaq siulliuniuffiginerani pisoqarsimagami. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq IT-79-imit Ilataannguaq Mørch. Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. Akka arsakaavingaatsiarami. Akunnaattoortitsissutaangajavippoq. Angutitaq siumut qulutannguaq Vittusenimut tunniusseriarniaraluarpoq iluatsinnaguli. Minutsit qulingiluaajunnaarput. Massakkut tigumingaatsiarpaa arsarneq. Periarfissarsingajavipput isertitseriarnissaminnut. IT-79-ermiut ilaata kingulliulluni arsaq attorsimavaa. Taamaattumik sinaaniit Nagdlunguaq aallartitsissaaq. Niklas Johansen, Lars-Erik Reimer. IT-79 ippassaq ajugaareernikuugami uani unamminermi pingasunut pointinnaqqissagaluaruni semifinalimut angutissaaq. Qulakkissavaa semifinale. Natermut arlaannik nakkartoqarsimannguatsiarami imaluunniit qanoq pisoqarsimanerpoq. Paul Olsen siggaqqereerpoq, unammineq ingerlaqqissinnaalerpoq. Annaasangaatsiarpoq. Henrik Mikaelsen, IT-79-imut ullumikkut naleqaqaaq. Raasiit aamma siornatigut unammersuartarnermi taamaattareerpoq. Arsarluartut arlalissuugaluartut arsarluarnerpaaq IT-79-imeersuussappat Malik Mikaelseniusinnaalluarpoq. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq, dommerip illuanut tikkuareernikuuvoq. Una Malik Mikaelsenip tunniussaa toraarsivallaanngimmat Nagdlunguup tuniorannani nangeqqissinnaavaa maannakkut. Niklas Johansen. Lars-Erik Reimerimut. Teqeqquaniit maannakkut aallartitsissapput. Minutsit arfineq-marluk sinnilaannguarlutik amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Julius Motzfeldt isertitsinissaminut periarfissarsingajaavippoq. Ilungersorujussuarnikkut tamanna aatsaat pinngitsoortinneqarluni. Niklas Johansen. Minutsit arfineq-marluinnaapput unamminermi piffissaliunneqartumi. IT-79 maannakkut periarfissarsioqqippoq. Arsaq Nagdlunguarmiut siulliuffigivaat. Minutsit kingulliit Nagdlunguup arsaq tigummingaatsiarpaa. Kisianni aamma taanna IT-79 isumaqatigiissutaasa iluaneereersimariaannaavoq. Målimik marlunnik siuaqqaneq illersorujoorlugu. Målimik ataatsimik siuaqqaneq. Målisaanniit Malik Mikaelsen arsamik aallartitsivoq. Siumut arpatassiissutigineqartoq iluatsinngilluinnaqqissaarpoq. Marco Lynge arpatassilluarneqarmat Peter Leibart. Isertitseriarlualaavikkaluarpoq, målilli uniulaarlugit Malik Mikaelsen periarnermini målit napasuanut apunnguatsiarami. Suu. Uani arlalisinnerani inortulaarparput kisianni isersimaannarniarpasippoq. Una måli saanniit arsamik aallartitsineq pisussaavoq. Imminut ajorisimagunannginnami isersimaannarniarpasippoq. Aamma iliminut pingaaruteqaqaaq. Nagdlunguup taama saassussaqartarnerani aamma ilungersunngaatsiartitaagami. Marco Lynge. Unali Peter Leibartip siulliuffigivaa. Minutsit tallimat sekundillu 28 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Suli qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Målimiittuusoq anisillugu Niklas Johansen aappaluttumik kiasilerpaat Nagdlunguarmiut, tassami maanna iliuuseqartariaqarput. Målimik ataatsimik kinguaqqallutik unalu unammineq kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaannut pingaaruteqartorujussuulluni. Naligiinnarneq naammagineqarsinnaanersoq aqagu aatsaat paasinarsisinnaavoq. Eriksen Petersen. Arsartumik ataatsimik amerlanerusuusineq. Dommerip kisitsinera aallartereerpoq, isimmipallattariaqaramiuk Angutitaq Brobergip arsaq siumoorpaa. Tom Eriksen Petersen tunniuteriakkit iluatsinngilaa. Kisianni tamaviaaqaat tamarmik arsaq akunnalaartumik pisorlu. Tamaviannguat siulliuniuffigisarpaat Malik niaqqumigut kimillassimanerpoq målit napasuannut apornermini. Tunniutiinnarusukkuninngilaq. Suu. Aamma Malik isersimajunnaassappat ukua målisaanni assersuisut. Nalunngilaat tunuminniittoq naatsorsuutigisinnaajuaannarlugu. Tassa. Arsarluartoq anippat ukua saavani assersuisuusut taanna arlaatigut eqqarsartaatsikkut aamma nalugeriaannaagamikku. Suu. Arsaq målimik saaniit peerluaannarpaa Malik Mikaelsenip, minutsit sisamat sinnilaannguarlugit amigaataapput. Qanormita una tunioraannertik naggaserniassavaat. Uani IT-79 mianersuutassaasi ilagivaat utaqqikatalersoornaveersaarnissaq arlaatigut ariallallugit kigusinnaajallappat Nagdlunguup tunioraattui ataatsimik amerlanerusuusisussaagami. Iluatseriannaavoq taamaalillutik. Aamma Nagdlunguup anneriataassaguniuk tassani. Lars-Erik Reimer isertitseraluarpoq. Malik Mikaelsenimaasi taanna asserpaa. Minutsit pingasut sekundillu 15 amigaataapput. IT-79-ip semifinale naamavaa. Aap. Nagdlunguup pissanganeq aqagu aqqusaaqqaartussaassagaa. IT-79 ajugaassagaluarput suli unammineq ingerlavoq, qanorluunniit suli pisoqarsinnaavoq. Teqeqquaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Malik Mikaelsen aasiit sassartersuarnermigut. Isertitsinissamut periarfissangaatsiarsuannguutileraluartoq asserluarpaa. Nagdlunguaq team timeoutimik piumasaqarpoq. Tunioraannissamik pilersaarutaaniarpasimmat takanna Lars-Erik Reimer allattaaviusaarannguaq takanna tigullugu kikkut sumiissanersut eqqartunnguatsiarpaat. Aqagu unammisaqattaarnerit aallarniutaasut naammassippata taava sisamanngorpat ulloq qasuersaarfik. Ullut pingasut tamaviaarsimaqisut taanna aamma pisariaqartissannguatsiaqaat. Ukittuallassimagunarlutillu. Inissinniunnissani kikkut unammisuujumaarnissaat pillugu unamminerit tallimanngorpat ingerlassinnaajumaarlugit. Minutsit marluk sekundillu 29 suli amigaataapput. Nagdlunguup arsaarteriasaarneratigut IT-79 isertitsissagaluarpat Nagdlunguamut ajornakusoortorujussuanngortussaavoq. Minutsit marluk sekundillu arfinillit. Nagdlunguaq aamma tunioraannermik maannakkut ingerlatseqqissinnaavoq. IT-79-ip illersuisuinut minutsit marluk kingulliit sivisuniarunarput. Taamaappoq. Nagdlunguullu aamma periarfissat takkutivinnissaa utaqqilluarniartussaassagunarlugu. Lars-Erik Reimer isertitseriarpoq, Finn Eriksen Petersen isertitseriarpoq. Målilli. Minutsit ataaseq sekundillu 45 amigaataapput. Arsaq siumut kaaminaartuulaarlugu Hans Ole Mørchip. Minutsit ataaseq sekundillu 30. Tassa IT-79 sinaaniit aallartissuusussanngorami. Suli minutsit ataaseq sekundillu 23 futsalip iluani piffissaq taanna sivisuvoq. Suu. Minutsit ataaseq sekundillu 10. IT-79 semifinalimut angutinngujorpoq. Suli taanna qulakkeerneqanngilaq, dommeri inaarutaasumik siggarsimatinnagu målimik ataasiinnarmik nikingatillugit. 1 minut. Taamaappoq. Sekundit 52. Aajuna periarfissaarujussuaq Hans Karl Berthelsen. Pissarsiagaluarpoq Kaassannguarsi. Isersimaqataaqqilerpoq. Sekundit 37-annanngortut Nagdlunguaq sinaaniit arsamik aallartitsissaaq. Suli piffissaq sivisuvoq. Aamma. Nipinnguteqarani IT-79 tunioraaterusaarsinnaaguni semifinalimut angunnerminik nuannaarutiginneriaannanngulerpoq. Aana periarfissaq. Peter Leibhartip iluatsingajalluinnaqqissaarpaa, suli sekundit 25. Niklas Johansen. René Eriksen Petersen. Sekundit quliinnanngulerput, isertitaqarlugu periarfissaq aana. Sekundit qulit. Tassa IT-79 sekundit pingasut amigaatigiinnarpai semifinalimut angunnermik nuannaarutiginnissinnaalissaminik. Unammineq naammassivoq. IT-79 ajugaavoq. Sisamaraarluni Nagdlunguaq pingasoraarpoq. Taava aqagu tassa IT-79-ip semifinale qulakkeerpaa. Taava aqagu unamminerit qanoq naammassiumaarnerat apeqqutaalluni kikkut semifinalimi unammiumaarnissaat pissanganaarumaarpoq. Nagdlunguaq pointinik pingasunik pissarsinissaminut aqagu periarfissaqarluarpoq. I-69 unammisussaavaat. Aap. Aqissiap IT-79 unammisussaallugu. Taanna unammineq kingulleq pissanganarsinnaalluarpoq aamma puljemi nummer to-nngornersaarnissaq IT-79-ip mianersuutassaasa ilagissagamikku B-67 semifinalemi unamminersaarniarunikku. Nagdlunguaq suli semifinalimut angunnissamut periarfissaqarpoq. Arsarluarnerpaat toqqarneqarpoq. IT-79-iminngaanniit nummer 9, Hans Karl Berthelsen. Hans Karl Berthelsen. Minutsini isersimaffimminni aamma ajunngivissumik isersimagami. Ilungersortorujussuuvoq. Taamaasilluni tassa ullumikkut Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanigut naammassivagut. Aqagu nalunaaqutaq marlunnguuleriarpat KNR 1-imi unammineq siulleq malinnaaffigiumaarparput, taavalu Inatsisartut oqallinnerminni killiffiat, piffissamik atuinerminni killiffiat apeqqutaatillugu unamminerup tullia KNR 1-imiissanersoq imaluunniit 2-miissanersoq taanna inissikkumaarpoq, kisianni una qularnanngilaq aqagu unammineq siulleq nalunaaqutaq marlunngulerpat. Taanna unammineq B-67-ip Young Guns Futsalillu unamminerat KNR 1-ikkut isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq. Unnuk naalluarisiuk.